Halo guys, ketemu lagi sama gue di channel YouTube gue Zikri Adat. Kali ini gue bakalan bagi-bagi ke kalian beberapa sound effect yang lumayan banyak banget dan dipakai para youtuber di Indonesia bahkan mungkin dunia. Sound effect ini udah gue sortir menjadi 50-an plus. Jadi yang penting-penting aja dan yang memang sering banget dipakai di konten-konten YouTube. Oke, sebelumnya di subscribe dulu ya di kanan bawah kalian, klik tombol merah dan notifikasi nyalain, gratis ya. Oke, gue tunggu ya. Oke ya, oke, terima kasih. Oke, kita dengerin beberapa sound effect yang mungkin bisa ngebantu untuk konten video kalian. Nanti di akhir video ini akan gue kasih tahu mungkin untuk yang pemula bagaimana caranya untuk memotong-motong sound effect tersebut dan dimasukkan ke dalam galeri handphone atau PC kalian. Oke, yuk kita dengerin ya. Finish him! Why you always lying?
No! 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 Oh no! Oke, tadi itu semua sound effect yang udah gue sortir. Ya, sekarang gue mau kasih tahu kalian gimana caranya masukin sound effect ini dan sudah terpotong-potong ke galeri musik kalian. Oke, yang pertama hal kalian harus lakukan adalah kalian harus mendownload audio MP3. Ini ya. Oke, setelah itu kalian bisa langsung ke YouTube-nya. Contoh aja ya. Oke, misalnya contoh kalian mau ambil sound yang ada di video ini. Oke, kalian klik lambang tanda panah yang di atas kanan ini, kalian klik. Oke, dan kalian salin link ya. Oke, tadi ada di kiri bawah salin link ya. Oke, terus kalian sekarang ke Chrome, Google ya. Terus kalian search YouTube MP3. Oke, kalian klik ya, kalian klik ini paling atas YouTube to MP3 converter. Oke, diklik ya. Tadi kalian sudah salin link ya, link yang kalian salin tadi yang sudah di copy kalian paste di sini. Oke ya, terus kalian klik formatnya MP3. Ini sudah benar ya formatnya MP3 karena dari video kita mau jadikan format MP3 atau musik. Oke, kita start ya. Ya, lagi diproses. Oke, kita tungguin tulisan downloadnya ini berubah menjadi warna biru. Nanti setelah warna biru baru kita klik download. Oke. Oke, ini agak lama ya, tapi biasanya cepat, mungkin ini jaringan gue yang lagi kurang baik. Oke, nanti pokoknya ada klik downloadnya ini dan convert again ini ada berubah warnanya menjadi biru ya. Kalian klik download. Sudah kalian download, itu otomatis nanti akan masuk ke galeri musik kalian sendiri. Oke. Terus sekarang kalian pakai audio MP3 ini untuk potong-potong yang kalian mau potong ya. Oke, contohnya misalnya tadi belum berhasil ya. Oke, contohnya ini ya, video sound effect ya. Oke, sorry.
Oke, contohnya ini misalnya, misalnya contoh ini ya, ini kalian tinggal potong-potong aja. Misalnya kalian dengerin dulu. Oke, setelah kalian dengerin cukup, kalian atur, pasin, terus klik pangkas atasnya, terus kalian rename. Oke, namanya diganti, namanya apa, misalnya kaget. Oke, kalian klik OK. Nah, nanti file ini udah masuk ke galeri kalian sendiri. Terus kalian ulangi lagi sampai kalian merasa cukup apa yang kalian mau potong-potong dan dijadiin clip sound effect ini. Mungkin dari gue gitu aja. Kalau kurang mengerti mungkin bisa diulang kembali. Lebih kurangnya gue minta maaf, dan jangan lupa di subscribe, di komen, dan di like. Oke, terima kasih.